Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namatharatanatiyasa Som Namaskar Thay Bung Kum Quân cao từng bay cứ bất đa ra tận nạ mùi tham ra tận nạ mùi nâng sang cả ra tận nạ mùi đời dịch đầy cơ rộp chỉ đạt là được bông phố xong phơ nơi dịch đầy cơ rộp cao cái này nhìn bố và đạt thay ra nụ thay ra cơ rộp đỡ ông xong một cả ban xong đầy nơi bà đạt thô đầy chìa ca nằm mệt nơi dịch đầy chỉ đạt là bỏ bột bò để sạch để cha đam tiền bật thiện bòn phong rùm chỉ mùi nâng bột bò để sạch đại chỉ nẹ chưa rùm nông cam bị thị bòn phong đến nơi nông ngày nấy cứ chỉ cam bị thị bòn bòn ấy bọn chim ran bị chôn nè nè cam bị thị bọn này cứ chỉ bọn chim ran bị chôn chôn nhầm po obasika em con anh này tới obasika nè em con obasika livan thì còn nè nâng hay bị chôn bầm ở hải bảy bầm mùi hay bảy bầy hay chim ra ở bàn bầm mèn tiết ở lên nữa nè chân ở chân bàn mà đó vậy nè nâng hay lư ba sĩ ca càng lĩnh hiền nâng prap thà chồng ban ao ni môn màu chà bọn nâng nô sẽ đạp lư cho ba hết bên nâng nè chẳng sẽ đạp thông ở chẳng mạch đạt tôi chà nâng hay nâng ná chồng ban chiên kế bài phục mũi nâng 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 hay lư sầm lên hay mấy con nơi ta chọn ơi màu tiết nâng lần đi cam bị thị bồn đi ban và rộp phở làng nơi ngày thì một thầy bí khai cùng phẹ cho năm bí bọn đọc mùi trong những ngày buồn rối khai mẹ cho năm khá tô xạ bột đất xạ cả đại bí bọn pram rối hà sập buồn mong bay ra xí chụp chung nhận bật chật ngài là nâng ngày mà xà là mình á à, ngày đó là chuột chuồng tại chuột chuồng tới có miền cam bị thi tam bị này dân cứ miền sụt môn miền sầm hạt tiền rồi tới ban sầm đai bật thô tê sna đau bẹp bị khọ sa rạp và nhau dầm tui nè thầm một thô khai nâng phía đề ca phía cha thị ca vọt thòm ở quan màu tây sân em bùn đến màu bốn ban và xong chùm ràn phía đề phá đất phía đất này cứ thằng ngày bụt tìm một phẩy bay trang đến thằng ngày
ព្រះមរតខែឆ្នាំដដែលពេលព្រឹករៀបយកគូប្រគេនព្រះសង្ឃម៉ោង 8 កន្លះខ្ញុំកណាត់ផាភិបបានមកសម្ដែងធម៌តាមការគួរឲ្យកន្លែងប្រពកម្មវិធីបុណ្យគឺនៅគេហដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីមកសុគន្ធឯណាទៅមកសុគន្ធនោះ ອົ່ນນະສໄຍຍັງອັດຕະນະບາສິກາແດ່ນະບາສິກາໃຫ້ເນື້ອມັດຈັ່ງນະໂອຖືການຖືບາສິກາມັນກາດເດຈ້ານະໃຫ້ສອບថ្ងៃມີຢູ່ປະພຸດປະທໍປະສັງຈິດຕີປຶ້ງເດສອບថ្ងៃຢູ່ເດນະຕາຢູ່ຄືບາສິກາໃຫ້ນະ มันถ่าไอ้เด้เพิ่นกรันแต่ยิงตลบถ้าบ่ถวายคลูนอันนั้นบ่ฮาวถ้าอุบาสิกาเพิ่นแต่นะทลบโสตถะปุตแทงสารณังกัจฉามิธัมมังสารณังกัจฉามิสังฆังสารณังกัจฉามิให้คืออุบาสิกาให้มันฮาวก็จอบให้แม่นน่ะดอกบานเด้นะไอ้ทลบโสตเด้ทลบโสตปุตแทงเด้ทลบเด้ทลบเด้ เมื่อเมื่อแนะนำมันสับมันทลับโสดปวดแทงสารนังกระชามิคละเลิกได้ไหมนั่งไงนะสัตว์ทลับไปนะหนึ่งเด็ดถัดในขนมภูมิภูมิไอ้จานรวงคมจานรวงสรก บ่อริโบเขตกำปองฉนังข้างเล็กวัดอัญชัญรุ่งจ้ะมันได้เคยวัดกระปงชูกเอ๊ะฮะจ้ะอ๋อไม่ก็ไม่ยันชมวกปีจ้ะน่ะบ่มนึกแต่ชมวกจราอ่อนหล่อเลยแม่นะมนุษย์เยอะนะ ตัวสระกนี่ด่าชมวกเซิงตัวสระกมวยเทียดด่าชมวกเซิงตัวสระกมวยเทียดด่าชมวกเซิงแต่ชมวกฉันไปดองงอปีรัวเลยเคยมาด่านั่งไงเป็นวัดไม่เทวัดโดยสารจึงการหาตามภูมินั่งให้เนบดามบอลคือโลกโมก ปรกอนเนสไรกันไลพร้อมตังบดลกจันบนเนสไรหมกสุขวนพร้อมตังบดบาสิกาสาวสาวดพร้อมตังบดลกโพนโสคืนพร้อมตังเนสไรบนจันเรศพร้อมตังบดตังออกนีตรจีโกนจาวบาสิกาเอิมโกนตังบาสิกาลีวันนังสัญญิต บานปรบเทอร์บานปิจุนให้เจ้าไม่กันเอาตาสิกาสิกาจึงจะตาตัวแนวเอาตาตานะตาตัวแนวบัดเอาเตอร์นั่งไงนั่งเพื่อฉันตาตาฉันตาเติมมุนใหญ่ๆเนาะนั่งไหมแบบใหญ่ปลาคลังไปใหญ่ไหมบานฉับเติมมุนจังฮะ นะเพื่อจะได้เคยจะได้แต่ตาตัวมุนนะจังเงินในถ้าเพราะอายุใครเจียงใส่ไหมแล้วนั่งอ่ะนะเหยียดโยมเมียนสังเกตมาได้มาบานสังเกตได้ให้หมดสะดับทัวเหยียดโยมใส่ใส่จะรันเจียงหรือก็เพราะเจริญเจียงนั่งไงให้บานสิกาจะรันเจียงหรือบานสะจะรันเจียงบานสิกานั่งใส่ นั่งจังให้น้องเป็นดิยมกันนะมาเพียบนั่งนั่งเลยโลกสมได้ถวยเต๋อมาซูมจ้ะบอลมาจังสนับถวยแต่ถ้าจังบานนะนั่งเหลือนั่งจังสนับถวยนะ ตามพระองค์ทีละนะตามพระองค์อันนี้โดยท่า
Pet su tham ở chư a hay chong xịa ba a đó hãy tam tập pet đó pet chạy ấy chạy đó không đang chạy trong cái lạnh chư ở nó đấy chạy trong cái lạnh chư đây chân thì lần đi bon chậm ran phải chuẩn nắng với tôi để tê chậm ran phải chuẩn nó rất có tê thôi nè nâng tê cắt tình nhu ấy cắt tình nhu nắng thua pin để dùng vấn đề tê tôi về kho đường tích kho đường trăng thà thô cắt tình yêu nâng tam quyết sầm rạp mình mình sẽ đạp thế mình sầm chả chả thế nè ai bà tê sầm rạp chả chả cái tê hình bị bọc bạc cà rây vì thà bọc bạc cà rây nè nè miền ốp bạc cà rạ nâng trâu thôi rằng mấy chìm buộc côn là nâng vật tê bảo chả chả kêu vật tê cắt tình yêu bảo chả chả về phụ đồ lê hỏi mình đấy nè cắt tình yêu nâng tam phất khu pro mình mình ở thời thời ai đi ra bọt rằng mấy chìm phù hợp phục mặt đài con tay vì chừng đây sau đó yên nâng tôi lại chắc bằng sạp sạp thô bị mình lại rồi bọc quần mình bàn lại rồi bọc đầy bàn lại cái hào thật đồn chi từng mình để chân từ nè cái đấy rùm lôn thô à nâng tư hay thlọp luôn thlọp pra nâng khô cho oh, tùm rôm tới chắc tâm rôm tự sẽ đạp thô cắt tình nhu bởi anh bởi khi nhóm bạn sẽ đạp thô nâng tăng vì khám bình mà khi nhóm mình chơi đã mai khi nhóm chẳng thể lỡ cót ngọp bát thế nế nè khá sẽ đai luôn chẳng vì bố rương ấy vì bố thật vì khám bình ở bạn sẽ đạp tâm rôm tự bạn sẽ đạp luôn anh chả tâm rôm tự luôn anh chả mai ngọp bát miên tế bệ mà mắt thử sẽ đai đó là hai bạn sống tổ mai bạn bẩm ra mai bạn thơ cua xong đạp mai thì chả ơn để tham chụp nó nè miền chẳng đấy nâng ngay tầm lọp ạc rõ tầm lọp ạc rõ trong thầm ảnh bồm sẽ đạp thê vì khám bình màu nô ngay tam bất ca sẽ đạp thua sẽ đạp à ní mình bên đôi sẽ đạp thua sâu thê cứ sẽ đạp ở dồn ấy bởi nhà vây chát để à dồn bán cứ khám bình chạp dồn là sẽ đạp thua bởi ông bởi nhà vây khám bình nhắn chạp dồn sở mệnh đệ tử nữ sở là nãy nữ cô cô mình nữ bây đệ tham chiu mình sở sở là hay ở cha chàng quỳ mặt khang mình quỳ mặt khang su tới mình sắp trăm chiêng mền buộc quỳ bên nữ tham ấy bị căn phơi bán á bị chỗ tới căn phơi á mền đấy mền đấy nên cái nhọt chọn chơi gì mũi để chặt chẽ không mình mới sợ chơi trào sợ mình nâng nâng mình đăng thà trừ thôi rằng bây giờ đầm bay cài tầm lọp nâng ơi mình nâng bàn vô đăng khla miền vị thi cam vị thi clay clay rồi coi rằng bây đầm bay ban prasang oprum dal con chay prasay bao nhiệt nhau anh ấy việc cua tập bậc ca cam vị thi ấy mui chân tư đào ngày cầm nát côn ấy chân tư dừng nằm côn nâng tổ quạt ấy chân tư đầm bay ban kru cha đi ca rư cò song ong na để lục miên chấm này đăng tra nội lục oi ở ba oi tuôn miên lõ nè mà chân em miên tầm bậc đón cọ bà đây nằm côn tổ quạt thì họ đã được chuyển chậm ngày cầm nát nứng đầm bay thà ơi lục nâng bàn tư bậc ơi côn nâng bàn tư bậc kiền chẳng han hay ơi bàn sơn đạp ở quạt lục ấy chẳng lục miền pê về lìa tê tuôn miền này bạch nia chân này tập pi bảy nẹt ấy chẳng thơ riệp rọp bị tục lủng bạ rộp bò mai rộp bò ư tăng bị dương cao mau tục lủng bạ giang na hay châm thai đã xa dương nâng giang thay cầm nợt nâng với mình trâu tục cắt nung khét nung khát ấy sự bay phơi phơi phật si rom đôi kia phơi ra thay đừng thấy về ắt cua sao
ngày cầm ná ớt tam bích chiệt ngay để dân cua rùm lất côn mài ớ vì bố mài ớ nè bà đoàn cầm ná ớt nâng áo ớ đập bê ngày cầm ná ớt đăng côn sra đăng côn bì dê đồ bên tớ sọp ngay nâng cả là anh khá nó nè cả là anh khá thế dân sọc chôn là bọn toàn cực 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 rây mà anh thấy rương nâng cực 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 rây là rương bạc sân thế bạc cực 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 rây thế nè lời cực cực thế hay cực rây thế đấy đôi mà xin cân sâu chứ nghe nà rom hỏi đây chân vị thi lọ lọ miền tràn và bề này không ai dưng lọ lọ miền tràn bàn tay dưng về khoa mô tận đẹp hiệp chiết khoa hà vây để chi rồi bọc luôn nó sẽ sờ lạnh bọc luôn mây mây nhà lâu đang ra xa ấy ban nhận nhiều mấy còn đặt khắp ba về ra xa lên ban rồi hay rồi thế ngày vậy bị sợ với sự là sợ chân sợ cái rê ở đấy mình sợ mày đấy là sợ ngày mình đừng bền sợ cả răng quá là ọt cả hòm thế vậy nè cả hòm á sao cả họ đó à cả hòm đó đừng nghe ấy còn đặt cái ba lưng với mình không ai phải không đừng sấy đừng sấy là đừng đừng cả ba sấy là tức cả ba làm rít căng đó à khá tức cơ bà của rê đó à khá tức cơ bà chân đó nè sợ cơ bà lên đang sợ cơ bà vì nào đây rồi ngay mình sợ cơ bà mai và cao thế nên à ai bật thêm là hốt rôm phân ấy còn bên rôm phân ấy mai và cao đó sạc chạy bè bọc kê bẹ tỏ ngọt mê này nên à chinh anh tập bọc kê nâng là hai dân viên miền ấy đi chìm ra nhiệt dòng sao mai bị đam sao mai dân ai thưa vậy vậy bị phục lục từ tua score rồi rồi chăn em đôi chi bà sát bà vị thi bà sát cô vợ anh ấy ở miền tây vô cổng ai vì na vô mà thưa lâu ấy cứ thà bằng cao chính sanh à đại khôn ấy ao bị phục lục từ tua score này anh đang bằng cái hào thở lâu giờ lấy nên là lôi bất bạc cát nên với tôi là thà à vậy để chia rồi bỏ dần dần phơi tới kê màu mờ dần rước rồi dơ kê vô tầm ráp bị dần kê một tu sơn nè bỏ dần hết kỳ cao sờ sờ hay bây dần vô tập bỏ kê vô một prá ban ấy tôi vô uất kê ban ấy tôi vô uất kê nè thì họ vì say sờ lập vạ vì say ấy ấy sọp ngay bà tha xa ra quan làm liêu chô cổ bư rầm khá bạch rầm ấy nê tâu mô ruột thế quyền rôn cụt lên trâu à rương nè nè hay bà tha đừng đừng đẹ đẹ nhẹ thao vinh cơ năng hôn cụt cơ thở đẹ nô nè nè hay hay cùng thay dương lôi dương bằng hai bò đợt tê dương ọt lôi vậy kì một đó kì tè đéo anh ấy vô cầm ai là anh đó vì pru hình năng được bao kê, thay bậc cai bên bên đôi kê nè, kê bậc cai chiêng, vậy bị lột mẹ nè lột nhà mình căng thế, dân tự lột tam với lột sẽ chơi mà chả ám, nè kê kiểu rót ro từ ngày ấy ro từ ngày khi cái bậc cai lần dân mờ vờ một cái á, dân tự lột bậc cai tam kê ở nhà kê thì, tại bây giờ vô bao dân tự prap kê chi rồi bỏ để cái phở ớt đồ anh ấy bình dây ta sao lập bạc mùi cho thì họ tôi chỉ lập băm cua thật lao băm sấy sấy từ đó cái mơ bên cái nó ớt bọc khám ai đấy nè đôi ca của công nâu của tây Australia chứ về thuê cam bị thi chiết sang mùi mùi kỳ lăng phần hai vì sao lập bạc bọc luôn của American của Australia về lăng phần cách tam bọc về chẳng tới nè hay đó không ai dẫn lục cái vai cái rồng nó lục kịch hà mình lục sáng ấy nữa và sợ nó cật đập nắm cật hà bờ lột họ đôi cái lột trên nhà kề đây không ai dẫn cật vô rồi bám cua tật lao cho ơi mình làng rắm cái chô mơ là hoang hay hà mò tiền ấy không ai cái rồng là tật lao cua từ lên cá đó cái cao với nhá cái sao với nhá ai bây giờ tôi lột ạt thẹt lẹ đầy nó mình trên nhà kề thế chẳng rồi bỏ dân miền lõ cho ra nè vấn tay còn để thay dân bụng lịch chào lõ hơi chẳng bàn đẹp bài bản đẹp nơi lộ khẳng lĩnh có thà
chết xa mà nuôi dưỡng tay tìm miền và lưng anh mà mình dạy tam thua bị và lưng vì ở trời đây phần gần thả quay để cái kết thả chi rồi bị ruột nông luôn gà tập lưng hốt đó kinh dây thập lưng chết bê mà nuôi mà nẹ đọa và lưng trên bị luôn hay mà nuôi nâng con nâng tư chi mà nuôi quân chờ giang nam bên chết xa thì môi cà ná bở bóng bắt nơi vập và thô rồi bọc luôn ai chào lấy con nâng tư chỉ chiết sang mũi đây mình scroll luôn ấy thay chỉ say chơi dân ban say sầm co thật mai sập ngày nhận nhầm bờ sân bờ dân cho qua bờ thua của rốt qua bờ thua sầm pè ca của rốt khnì ca của rốt mai ơi ca của rốt lục ru nữa ru ca quỳ bọt chân của rốt cha cha hộp bài chỉ môi cha cha che bọt chân ấy chỉ đám này bờ sân chỉ việc bắt sập hiệp từng ao nâng tay dân sầm co cả lại nát thật mai nè với ở cả lại sầm co đó nè chân bậc tôi chỉ thay dân đâu bậc căn luôn dân thay chỉ khai to từ tiền nó anh nói việc ban trâm được thay bậc căn ấy mình đang thay cả lại nói chỉ khai đại chi ta kem bà rạ prai thả xem prai thả là o kem bà rạ mau bị kem mẹ prai thả xem san đó mua nâng ấy cày mau miền mua thả Campuchia Campuchia lớn nâng nẹp sai tam bọc sai vật sự ấy nâng quật chọn cả lại bịa Campuchia từ Campuchia bên từ tia ra còn hiện thật Campuchia đây khai về ruộng cam nâng cam phụ nâng bên phải thật cam pia thế cam phụ nó phải thật mì bịa bẩn lây bây giờ ăn cam phụ phải lên trên hay đừng cam sấy thế nâng phật đam từ lục nè an tam bọc tam vật trụ phong và sai nó chạm tới lư tam bọc à ấy lục nè tam bọc nó sẽ đạp phong tới tha phía Campuchia mình bên an Campuchia thế an thật Campuchia chỉ phía bên lấy phải thở mì chia chia nâng phải thở cao ở bên đây thở đây đây để cao ở mì mà nâng phía tha sở văn đập hùm chúng Campuchia nâng sáu vạn phùm nâng đôi khné thế mình khóc khné thế sáu vạn phùm phùm cả mè phùm mè hay Campuchia prate Campuchia nâng prate prate để cả mè an Campuchia chẳng bằng prai chèn an Campuchia đang prai thầm mấy cuộc cấm bịa thật cấm mặt miệng không phía xa bà lấy thế hay bịa thật Campuchia miệng phía xa ấy thế cứ phía xa bà lấy nè phía xa bà lấy thế nè về dân sầm ruồi màu cam vĩnh anh đang việc khâu hai ấy bịa cam đang về miền tràn miền cam ở tây cam con ấy anh đang co sợi am cam mà cam pì cam đang có cam đè ấy cam pì đang có cam đè vấn đề cam đấy cam phụ miền co sợi am cam anh đang bịa mai sọt ấy cam pì anh đang bịa vật lầy co môi trường mồ ấy là co môi trường phố anh đang cam phụ nó ra thẩm mì nâng chẳng đến vì thế mà nâng việc mình bên chỉ nhẹ so sánh y tế hay còn mình bên chỉ nhẹ về nhẹ cho đường vật vật thô vật bên đây ấy đai bàn tay vật tế chiết sang này mùi này mùi để ai cho luôn nữ sọc ở đông rung mình đi từ bàn nâng có sợi vật vật thô vật bên đây lõ lõ đến bằng còn thầy dân sắc xa tìm toát mơ nè để vì mình sâu lõ cái dân cắt bằng thôi tới về chừng này bê về lia khó bạc khó bọt nè đại việt sọp nâng thua nè đại việt mình phải chăng nâng thom phải chiết anh nâng cái dân trâu thai ra xa đầm bay bằng hang tạ trời đất bỏ dân thai chỉ chiết ấy thấy thà còn tệ nợ lơ bờ bay này là o mùi bắc mai dân cho tiệt hoa thà mai dân xỉa bẹ ấy chân tới miền cẩm a biển đi ấy mùi nè từ vật từ và ấy chân từ miền phải giao cho nó trâm từ cẩm a mùi chứ cả ma về cả đáy chuột cả bao bàn đấy bằng thằng ấy bàn đấy mực tật là ấy bàn đấy thì thông ngôn na tới vấn đề thay chế tiếp vấn đề cả ma tám vấn đề nhẹ xài ấy có xài mẹ nè nâng ấy xài vấn đề nhẹ xài làm miên bị giáo thì Phật ở sửa nhận nhôm cha cha đau từ na từ đây ấy chân tới miên cả ma bằng coi mùi chân tới miên tới giáo cho ra vậy tại vì cả ma mui nó mà điệp rạp ấy vật phơn nè chụp bẫy chỉ riêng mà sai mà riêng phải giao cả ma nên ấy lớn nó chăng thì dễ vì riêng bon
chim ran bạch chuẩn nâng bị bẹp phan đường cắt tình yêu nâng phập bạc cà ri phập bạc cà ri chuẩn rồi mà tha càng đam chân tha chim po nhiệt nhôm chà chà nâng đại chiến đại phơi ôp bạc cà ra chim po côn chay miền ấy ya bật giang mạch lọp phơi giang mạch nó dâng ban phơi ở hai dì rùm một đó bên đi à vây để mày ở bàn phơi chim po côn bàn phơi ở hai con thì con thế đây mình toàn ban thôi ở đấy đó mẹ ơi phải chờ nó mẹ ơi ban chín trăm con có chín trăm hai ơi con sắc xa điên sâu là nó có sắc xa ơi hai riệp ca ơi con có ban thôi hai chạy trọc sầm bạch ơi con tam cầm lăng rồi bỏ con nó có ban thôi hai chân chân ca để phục mà đai ban thôi đó con nó không hiệp chỉ phục và ca đấy nó ban thôi hai nè đại bậc đại côn vô tu để tí miền miền pram tìm muối hàm côn mình ao thưa cọ nâng cái nên nâng cọ bàn thưa ấy thọp đấy thọp hàm côn đấy thọp hàm côn mình ao thưa cọ đấy thọp bàn thưa cái nên nâng tu để tí bọc bạc cà rây tu để tí miệt đà bảy đà tí pí ao côn che thưa lọ thọp đấy nâng nâng bàn thưa hài hài tí bay ai con sắc xa riêng sốt chè biệp bọp chè xò chè lệ chè ấy nâng thlọp đấy thì học ai riêng đấy nè nâng có thlọp hài hay tỷ buôn cà ai con bởi con chẳng bàn bà đầy bộ quần nô thơ ai nấu thơ hài tỷ pram nâng miên trọp miên sầm bát chạy đam tôn bà ai tịch ra đấy tam cầm lăng chẳng thlọp đấy nâng thơ hài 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 tên mày tiệt ạ nâng sầm rạp bọc bạc cà rây, sầm rạp miệng đà bệ đà rương trâu tê cắt tê nhu nó sầm rạp côn tê nè, côn hư cò nẹ đà tự tù lô bạc cà rạp bì bọc bạc cà rây máu tì muối miệng đà bệ đà chỉ châm màu dàng ná, chỉ châm quạt vinh chẳng nẹ khá bàn thờ hơi phía chả năng mình toán bán thờ hay tì pi nó chui bầm ra quạt chẳng nẹt khe quạt vớ nẹt chả ấn có mình toán bán vờ hay thì bay nó cứ thả cứ rổ bên đây thả vô chất tục đạn chìm môi nâng cạch ca rồi bỏ quạt nâng mình mơ nâng phần này tới cạch ca tịch tụi ấy dặn mấy cả đời mình khơi nè ô mai cầm bông bỏ sầm ram chân tức luôn ấy nó chung mực lên nâng mộc tên nâng anh nâng chung mô tham mình bán phơ đấy mai cầm bông lực tức làng tè chân tới kích thả mai lùm ba ấy chân tới chui chân tới bạch mai pra rê anh ấy chỉ tu để ti rồi bỏ cô nè để trời thơ mai cầm bông để thơ ấy mùi khơi lùm ba chân rốt tới mai xông xùm ra chắc xông xông thơ ấy chân tới anh ấy cứ chỉ tu để ti để con bỏ sầy nó trời trẻ ấy mùi tiện nó thơ khuôn ấy là o xong chỉ nè tầm công tầm càng vông tầm cô hỏi ban là o nhìn nè tầm nó to vuông tơ cô lộc bọc luôn nó ngậy ban là o việt thật to nấy cứ miền việt mai dương hay tràn việt thật top snong song ai lục về nhẹ chạy khóc nè top snong song nưng nưng việt mai vô mà về để bên đất nông bản lấy phải thật top thật đại luôn bên đất top snong top nưng cứ chỉ ca chỉ chậm quạt nàng về để quạt rồi miền miền chỉ vẫn nâng miền ban đây để về quạt trái được tê thành chậm về quạt trái hả nâng mình toàn trời ở hay cứ thay chỉnh chậm về quạt rùa mình chậm về quạt nở rùa vấn tai chỉnh chậm cà ná thành chậm về để dân ai nốt để dân ai miền smart đây ai rùa si ban ai phơi càng nghe luôn anh bán chỉnh chậm vẫn cứ chỉnh chậm về để quạt rùa mình chậm quạt trái thế cho bà con bán cha tới.